Kita sedang menuju ke tambak, menyaksikan proses pencerucukan. Oh, ini supaya ikan nggak kabur. Bandengnya udah gede-gede guys, kita bisa pancingin guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jangan lupa like, share, and subscribe channel YouTube Bang Tile El Bagir. Oke, semoga berkah. Terima kasih. Kita sedang menuju ke tambak, menyaksikan proses pencerucukan. Oh, ini supaya ikan nggak kabur, pinggirannya ditaruhin bambu dengan waring-waring, karena kita akan melepas ikan pikok bas dicampur dengan ikan bandeng. Nih tim bikin cerucuk pinggir tambak. Tuh yang ono makannya banyak tuh, yang lagi gede tuh. Bandengnya udah gede-gede guys, kita bisa pancingin guys. Tuh tim pencerucukan, oh. Bu, gede buat badannya dia. Kita sedang menuju ke tambak. Ini agak bisa godot nih, pengawasiran proses pencerucukan. Oh, ini supaya ikan nggak kabur, pinggirannya ditaruhin bambu dengan waring-waring, karena kita akan melepas ikan pikok bas dan komandan dicampur dengan ikan bandeng. Nih tim bikin cerucuk pinggir tambak.